This chant from Ratna Gotra Vibhaga has 2 verses. Each verse is chanted 6 times. The first 3 times with 3 different Sanskrit scripts, and the last 3 times with 3 different translations. Shunyam sarvam sarvatha tatra tatra niyam megas swapnamaya kritabam ityuktvevam buddhadatuf punah kim sattve sattve stiti buddhairihoktam. Shunyam sarvam sarvatha tatra tatra niyam megas swapnamaya kritabam ityuktvevam buddhadatuf punah kim sattve sattve stiti buddhairihoktam. Shunyam sarvam sarvatha tatra tatra niyam megas swapnamaya kritabam ityuktvevam buddhadatuf punah kim sattve sattve stiti buddhairihoktam. Shunyam sarvam sarvatha tatra tatra niyam megas swapnamaya kritabam ityuktvevam buddhadatuf punah kim sattve sattve stiti buddhairihoktam. Shunyam sarvam sarvatha tatra tatra niyam megas swapnamaya kritabam ityuktvevam buddhadatuf punah kim sattve sattve stiti buddhairihoktam. Shunyam sarvam sarvatha tatra tatra niyam megas swapnamaya kritabam ityuktvevam buddhadatuf punah kim sattve sattve stiti buddhairihoktam. Linan chittam hina sattve swavadnya bhutagraho bhutadharma pavadaha atma snehash chadikav panchadosha yeshan teshan tatprahanarthamuktam. Linan chittam hina sattve swavadnya bhutagraho bhutadharma pavadaha atma snehash chadikav panchadosha yeshan teshan tatprahanarthamuktam. Linan chittam hina sattve swavadnya bhutagraho bhutadharma pavadaha atma snehash chadikav panchadosha yeshan teshan tatprahanarthamuktam. Linan chittam hina sattve swavadnya bhutagraho bhutadharma pavadaha
आत्मा स्नेहश्चादिकः पञ्चदोषा येषां तेषां तत्प्रहाणार्थमुक्तम् लीनं चित्तं हीनसत्त्वे स्ववज्ञा भूतग्राहो भूतधर्मापवादः आत्मा स्नेहश्चादिकः पञ्चदोषा येषां तेषां तत्प्रहाणार्थमुक्तम् लीनं चित्तं हीनसत्त्वे स्ववज्ञा भूतग्राहो भूतधर्मापवादः आत्मा स्नेहश्चादिकः पञ्चदोषा येषां तेषां तत्प्रहाणार्थमुक्तम्